Vamos a ver las maniobras del corazón que aumentan o disminuyen los sonidos del corazón y por qué. Y un poquito de en qué sitios vamos a auscultarlos. Entonces, primero si ponemos el corazón en las costillas, ahí están las costillas, sabemos que la válvula aórtica la escuchamos mejor como en el segundo espacio intercostal y borde parasternal del lado derecho. Aquí es la aórtica, en simetría es la pulmonar, la tricuspidia es en tercero, cuarto, quinto espacio intercostal y línea media clavicular, que esto es como en el ápex, es la mitral, y la tricuspidia es como en el borde external entre cuarto y quinto espacio intercostal, por acá. Esa es la tricuspidia. Ok. Sí, ahí es donde más fuerte vamos a escuchar los sonidos, pero hay algunos ruidos que van a hacer irradiación. Por ejemplo, la estenosis de la válvula aórtica hace irradiación hacia el cuello. Así. Entonces, en la válvula aórtica, aquí, vamos a escuchar. Bueno, de hecho, la válvula aórtica está un poquito como por acá, pero en estenosis de la válvula aórtica se escucha aquí. Esto es solo para ser como más precisos, pero bueno. Entonces aquí se escucha la estenosis de la válvula aórtica, la esclerosis de la válvula aórtica y a veces nada más el flujo normal. Lo mismo para la válvula pulmonar. Aquí se escucha la estenosis de la arteria pulmonar, a veces flujo normal. Y aquí también se escucha, o sea, en el borde external superior, se escucha eh, el defecto de las aurículas, el atrial septal defect, la comunicación interauricular. Luego, aquí en el área tricuspidia se escucha regurgitación y estenosis de la válvula tricuspidia. Y como es en borde external inferior, entonces se escucha la comunicación interventricular. Y aquí en la válvula mitral se escucha la estenosis y la regurgitación de la válvula mitral y el prolapso de la válvula mitral. En esta área, más o menos, está como en borde external, se escuchan las regurgitaciones de la aorta y de la válvula pulmonar y la cardiomiopatía hipertrófica obstructiva, que de esta se produce ruido cardíaco. Okay. Ahora, primero vamos a ver las maniobras que podemos hacer que cambian los ruidos y luego vamos a ver cuáles son los ruidos que cambian y así. Ok, entonces primero, el levantar pasivamente la pierna. Esto hace un aumento en el retorno venoso. O sea, si levantamos la pierna, pues en lugar de que la sangre se vaya a la pierna por la gravedad, pues se queda aquí como se va hacia el corazón. Entonces aumentamos el retorno venoso. Retorno venoso. La siguiente es maniobra de Valsalva, la parte straining, o sea, cuando se aprieta en la maniobra de Valsalva, esto es, estamos aumentando la presión intraabdominal. Entonces, esta es una esfera. Puede ser un vaso, un órgano, un alveolo, un ventrículo, lo que sea. Entonces, la presión de afuera, en este caso para ver la maniobra de Valsalva, es la presión intraabdominal y lo que está dentro, pues es lo que está dentro del órgano, de la arteria, de la vena, de lo que sea. Al poner presión intraabdominal aquí, estamos aumentando esta presión de afuera. La presión transmural es la diferencia entre lo de adentro y lo de afuera. Entonces es adentro menos afuera. Si esta de afuera la estamos aumentando, porque estamos aumentando la presión intraabdominal, entonces la presión transmural se hace más negativa y al hacerse negativa, eso quiere decir que esta esfera se colapsa. Y al colapsarse, estas venas, estas arterias, hay menos sangre que le llega a los ventrículos, entonces aquí disminuye el retorno venoso. Luego, en inspiración, igual, pero ahora lo vemos con la presión intrapleural. Aquí está nuestra esfera, aquí está la presión intrapleural. Al inspirar, bajamos la pleura parietal, se hace un vacío, esta presión se hace más negativa, entonces transmural, que es adentro menos afuera, es lo de adentro, lo de afuera se está haciendo más negativo, o sea, se hace pues, más negativo, entonces menos se hace más, la presión transmural aumenta y entonces la esfera se expande. Y aquí lo que se expande son, por ejemplo, las venas cavas. Aumenta el retorno venoso hacia el lado derecho. El ventrículo derecho se dilata. Entonces aquí aumenta el retorno venoso del lado derecho, pero disminuye el retorno venoso del lado izquierdo porque la sangre tiende a quedarse aquí en los pulmones, no se va a ir hacia el corazón izquierdo. Y la siguiente es ponerse en cuclillas.
cuclillas, esto aumenta por un lado la resistencia sistémica periférica, entonces afterload, o sea la postcarga, y aumenta también el retorno venoso, aumenta el preload, y esto pues lleva a aumento del volumen del ventrículo. Y la última es el hacer el hand gripping, cerrar las manos. Esto aumenta hand gripping. Esto aumenta la resistencia de las arterias sistémicas, de las arterias sistémicas. Entonces el corazón, el ventrículo izquierdo se está peleando contra esta resistencia. Entonces hay un aumento del afterload. Okay. Entonces, ahora cómo van a cambiar estos ruidos con respecto a qué válvula defectuosa tenemos. Esto es, primero, cuando tenemos un defecto en una válvula auriculoventricular, aquí está la aurícula y aquí está el ventrículo. La aurícula y el ventrículo. Entonces, cuando hay, por ejemplo, una estenosis, vamos a hacer una estenosis, la válvula está muy cerrada. Entonces, cuando haya aumento del retorno venoso, o sea, cuando la aurícula tenga más sangre, es cuando más va a sonar, porque hay más sangre que tiene que pasar ante esta válvula estenosada. Entonces, los que aumentan el preload van a ser o van a provocar un aumento en el ruido cardíaco que se escucha de una válvula auriculoventricular estenótica. Entonces, pasivo aumenta estenosis, válvulas auriculoventriculares. Valsalva no, porque Valsalva disminuye. Entonces Valsalva disminuye las auriculoventriculares, el sonido de una estenosis de válvula auriculoventricular. Y inspiración aumenta el sonido de una válvula auriculoventricular estenosada, pero si es la válvula tricuspida, porque en la inspiración solo aumenta el retorno venoso del lado derecho, entonces tiene que ser de la válvula tricuspida, estenosis de la válvula tricuspida. Y disminuiría el de la válvula mitral, la estenosis de la válvula mitral. En hacer cuclillas, esto aumenta el preload, entonces también aumenta, en general también aumenta la estenosis de la válvula mitral y de la, bueno, principalmente de la válvula mitral, pero también de las tricuspidas. El hand gripping, esto aumenta el afterload, esto igual y casi no haría mucho especialmente para esto. Puede que sea un poquito porque tenemos aumento de la presión en el ventrículo izquierdo, porque se tiene que pelear acá con la resistencia sistémica. Si hay aumento acá, pues es más difícil que se abra la válvula. Entonces, en ese sentido, disminuiría, pero no vamos a entonces. La siguiente es si hay una regurgitación de la válvula. Esto es, entonces la válvula se abre, ok, pasa bien, pasa de auricular a ventrículo, pero cuando el ventrículo se contrae también echa sangre de regreso. Entonces aquí va a ser igual. Mientras más sangre tengamos en las aurículas, o sea, mientras más retorno venoso haya, luego el ventrículo le va a regresar más sangre. Entonces es las mismas que aumentaron el retorno, las mismas que aumentaron en estenosis, aumentan en regurgitación. Entonces aquí también es regurgitación de válvulas auriculoventriculares y disminución en la regurgitación, o sea, se va a escuchar menos el sonido de las de las regurgitación de las auriculoventriculares. En la inspiración es igual, las que disminuyen son las auriculoventriculares del corazón derecho y las que, las que aumentan, y las que disminuyen son las del auriculoventricular, de regurgitación auriculoventricular del lado izquierdo, o sea, de la mitad. Voy a poner unas rayas para separar. Ok, luego en cuclillas está, si el ventrículo se está peleando contra una resistencia, esto puede aplicar también para el hand gripping, pues la sangre se va a ir hacia donde se puede ir, no se va a ir al aorta, sino se va a ir a la aurícula. Entonces aquí también aumenta la regurgitación de las auriculoventriculares. Ahora, en daño a la válvula aórtica o a la semilunar, la pulmonar, si tenemos estenosis, entonces la válvula está así. En la estenosis pues se va a escuchar más cuando el ventrículo tenga más sangre, porque tiene que pasar ante una válvula estenosada. Entonces es igual mientras más preload tengamos. Entonces
Con el preload, aquí también aumenta la estenosis de la semilunar. Aquí también, no, aquí disminuye porque tenemos disminución de retorno venoso, estenosis de la semilunar. Aquí sí es una inspiración, entonces aumenta el de la estenosis pulmonar y disminuye la de la estenosis aórtica. Bien, hacer hand gripping, en esto está aumentando la presión hacia acá, y este aumento en la presión produce menos gradiente o sea, cuando la válvula esta se abre es porque la presión en el ventrículo izquierdo ya fue mayor que la de la aorta, pero si acá tenemos mucha presión, este gradiente disminuye y entonces hay menos sangre que tiene que pasar a través de la válvula estenosada. Entonces en hand gripping la regurgitación, la estenosis disminuye de las válvulas semilunares. Disminuyen las válvulas semilunares y esta, pues en general también disminuiría, depende de si es por el afterload. Luego, en una insuficiencia de la válvula semilunar, aquí es igual, mientras más sangre el ventrículo tenga, luego más sangre la aorta o la arteria pulmonar, dependiendo de qué ventrículo estamos hablando, le va a regresar. Entonces son las mismas. Todas estas igual para estenosis y regurgitación. Ok, entonces es todo lo mismo. Y igual también, bueno, aquí en el hand gripping, que aumenta la presión acá de la aorta, entonces pues mientras más presión acá, luego más le regresa, entonces aquí estas aumentan, aumenta la regurgitación de las semilunares. Ahora, específicamente para el prolapso de la válvula mitral, el prolapso de la válvula mitral lo que pasa es que la válvula está más o menos como caída, está caída hacia el ventrículo, y el ruido que se escucha es cuando el ventrículo se contrae, que hace la válvula así. Si el ventrículo tiene muy poquita sangre, cuando se contraiga, pues la válvula está bien caída, entonces va a sonar mucho. Si la válvula está no tan caída, esto va a ser cuando el ventrículo está muy lleno. Si el ventrículo está muy lleno, la válvula no está tan caída, está así. El ventrículo se contrae y sube poquito. Entonces, cuando haya mucho volumen es cuando menos se escucha el prolapso. Entonces, en aumento de retorno venoso, entonces aquí se escucha, aquí disminuye, disminuye el prolapso de la válvula mitral. Aquí en maniobra de Valsalva, que disminuye el retorno venoso, entonces aumenta el prolapso de la válvula mitral. En esta que es inspiración, igual y no tanto. Un poquito, bueno, sí, un poquito aumenta el prolapso porque disminuye el retorno venoso hacia el lado izquierdo. En hacer cuclillas, disminuye un poquito el retorno venoso. Pero en hacer el hand gripping, al hacer hand gripping hay menos, o sea, hay más presión acá, entonces hay menos sangre que el ventrículo le manda a la aorta, entonces el ventrículo se queda más lleno de sangre. Entonces el hand gripping disminuye el prolapso, el ruido del prolapso. Y por último, la cardiomiopatía hipertrófica obstructiva. En esta está la obstrucción entre en la válvula aórtica, el flujo hacia la aorta se está obstruyendo, por parte del septum. El septum está engrosado, el septum interventricular está engrosado, y la otra es, bueno, voy a volver así. Tenemos a los ventrículos, acá los ventrículos, aquí está la válvula mitral, aquí está la aurícula, y hacia acá está la aorta. Y tenemos, por un lado, este flujo de la válvula aórtica se está obstruyendo porque hay hipertrofia de este septum interventricular. Y por el otro lado, la valva de la válvula mitral también está obstruyendo. Acá, entonces, es similar a una estenosis. Similar, ahorita vemos la diferencia. Pero entonces, si se está obstruyendo el flujo, pues el ventrículo le está costando trabajo mandarlo. Cosas que aumenten el volumen del ventrículo izquierdo lo van a dilatar, y al dilatarlo mueven a la valva, entonces se dilata este espacio y entonces el flujo puede subir.
puede irse hacia la aorta. Entonces, cuando hay aumento de volumen, es cuando menos se escucha. Entonces, es igual al del prolapso. Entonces, aquí, en elevación de la pierna, disminuye el ruido de la cardiomopatía hipertrófica obstructiva. En maniobra de Valsalva aumenta, porque si disminuimos la sangre que tiene el ventrículo, entonces pues la valva se queda para acá. Y así, entonces acá que en el hand gripping es igual. Entonces hay más diferencia de la aorta al ventrículo, entonces hay menos sangre que el ventrículo le manda a la aorta, el ventrículo se queda con más sangre y puede mover la valva para allá. Entonces en el hand gripping igual puede disminuir el sonido de la cardiomopatía hipertrófica. Pero en las más clásicas es en la maniobra de Valsalva y en la elevación de la pierna.